Secret to winning a Ja̱a̱ŋ kä rɔm ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ku kɔn la dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Ku kɔn la dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ wä dɛŋ liɛc bɛ kɔn ɣɔr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ tëë kɛ bä mi duel kɔn yɛ bi luäŋ. Dee dee luäŋ dee dɛŋ ja̱a̱ dee rɛ pɛn dɔɔr. Kä wäär kä wäär kɛ tha̱a̱ŋ wäär ɛ cäŋ kɛ mandɛɛŋ. Wa mɛ lual kɛ tha̱a̱ŋ rɛw tha̱a̱ŋ biey kä pan a nya̱a̱ŋ wä dee ja̱a̱r wec dɔɔr ki̱i̱r kɛn niɛn. Kä wec dɔɔr ki̱i̱r kɛn niɛn i̱ dee jɛn kɛ riɛk muɔ̱nan. Kɔn kuɛ kɛ nɛy ran liŋ nɛy kɛ thɔn a liŋ ni thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi dɛŋ kɛ thiec moc cuɔ̱nan ben. Bä kur wä ko̱o̱r yɛ kur. Cok dee wec wun ɛ jäl wi̱i̱ kuëël i̱ thilɛn. Cua guic yɛ li̱w thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ja̱ŋ dɔɔr ki̱i̱r wɛɛk ti cäl cäl a rɔ kuac cuunyɛ. Cɛ wɛɛk ja̱ŋ ben bi yɛ yɛ. Ɛn nɛy mëë ja̱ŋ kum tuarɛn. Ɛn cɛ tuar dee kap cɔk mëë ja̱ŋ jiɔ yiw tuar bi ti̱i̱ kɛ kuäär bi na tiaŋni. Bi gat kuäär ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kɔn gat kɛ ni cäŋ ɛn. Kɔn ɛ thɛl ya yak kɛ mac ja̱a̱k tuɔl ya luny i̱ yuuc cäŋ i̱ thia̱a̱ŋ ram ŋuäŋ. Ɛn ni thɔl wal cäŋ. Welcome to Gangdorkin Mobile Force Reinforcement. Pal kɛn lual tuar ŋuäŋ ni lɔ jɛn gua. Kɛ ɣöö ji̱ pɛk wal pal i̱ tɛ̈raan. Welcome to Gangdorkin Mobile Force Reinforcement News TV Live. Kä duɔ̱c a ɣɛɛ wuth ɣä la bi jiɛndɛn. Jiɛndɛn ni cäŋ ni bɔr dee ti wi̱ni jiɛn dɔ̱ŋ in kɛ run wäl ŋuan ɛ wi̱i̱ cɛ Mariam. Kä buɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛl wi̱i̱ cɔk a mi wi̱i̱ wi̱i̱ tuɔɔk. Ɛn ya ŋɔc la dee a kamdiɛn. Kɔn ɛ kuɔn mi ci nyan cɔl ɛn. Kɔn ɛ kun biɛl kɔn ɛ ruɔth buɔ̱ɔ̱r nyan duɔ̱ɔ̱r ɛ pɛr nya yaŋ dɔ̱ŋ yääk. Bi duɔl ko̱l a nhɔk wa̱a̱ ci buɔy dee liŋ. La wi̱i̱ mun a wi̱i̱ yiëë kɛ dɔ̱ŋ dee thöŋ. Kɛ i̱ wa̱a̱ ni kɛ cieŋ ɣɔn ɛ pɛr nya nyuɔ̱ɔ̱n puɔl i̱ ko̱l a luäŋ ni ɣɔn kɛɛl nya yuɔ̱ɔ̱r. Wëë yiëë ɣä mut go̱o̱r gɔ̱. Mut go̱o̱r ko̱r. Kɔn ɛ gat nya pɛl ɛ wɛɛ kɔn ɛ duel jäl kɛ ji̱ lo̱k cuɔl. Bän wëë ben kɔn ɛ bän wäl kɔn ɛ thiee kɛ tuŋ kur ɛ jɔ̱ɔ̱ŋ. Duɔ̱p rɔ thoŋ ɛ gat wec pɛl lam kɔn ɛ cuɔl nya kuɔth banam ca jiöt mi tɛn rɔɔk. Bän a jiöt mi tɛn rɔɔk wëë gat ko̱r ban pal wi̱i̱ gat ko̱r ban pal yɛ wɛn. Ko̱r wäl kɛn ko̱r cul kɛ ko̱r nyal wa i̱ cɛ löny. Ko̱r wi̱i̱ ja̱ny muɔ̱n gat ko̱r lam wi̱i̱ cɛ wi̱i̱ cɛ. Gat ko̱r nyin wä gat ko̱r wal ma diɛŋ. Gat ko̱r wä nɛy ti dɛl in ciöl in ŋuan nyi go̱n ni gat ko̱r kɔŋ. Gat ko̱r dam jɛ gat ko̱r nya bän a yam. Ɛ gat ko̱r wal den jaŋ. Ɛn in ciaŋ pal piny a di wä wä yel rɔ ko̱r ba yel. Ɛ yel a jɛ nhial jɛ wɛ nhial jɛ. Kɛn in cuɔt kuɔt kɛ wi̱i̱ cam jɛ rɔ geŋ lo̱ny in derɛ wä thoŋ raan. Kiɛ tɛm in kɛ bon mac bä dee thoŋ. Kɔn ɛ cor rɔ ram cär yɔk. Yɛn tɔt i̱ ben wanɛ mɛ, ɛn bia share, bia jek ni okin. Jɔw naan bä ben thi̱n wanɛ mɛ, mi tɛ ram mi ci bia share wanɛ mɛ. So dee ben mi wä wurun, ni kɛ gua̱n wun waŋ, ba ca go̱r wä bä liɛp, ko bä te nyuɔth go̱r wä kɛ kɔ lɛk. Muɔɔr kä män ɛn tääm bä. So ŋot kɛ nyuɔth ci pul lɔŋ bä. Kä ca tha̱a̱n yɛn jek. Ruac naan bä thi̱n wanɛ mɛ, täämɛ wanɛ mɛ, täämɛ. Ɛ riɛk naan ci tuɔɔk kä Makär Gagwaŋ, ko̱r naan ci tuɔɔk. Kam wut in cɔl Do̱r Atuaci. Kam Do̱r Atuaci kɛn kɛ Lual Yak Thiep. Kɛ kui̱ commissioner duŋ Mandɛɛŋ. Mëë kuany kɛ Riɛk Macar kɛn wut in cɔal Wi̱i̱ Yɛt. Kɛn ji̱ IO ti la rɔ ji̱ IO ti la lar yɛ wuni wec gua̱a̱r. Gat tiɛny liɛth gat jiök. A wuni Riɛk Macar mëë jiök cäŋ a da̱kɛ mëë nakä tɔr gil yɛ jiök min bi dhɔran däk a kɔr. A ba luɔny a dhir ɔ nyɔk. Ɛ wuni juaar Riɛk Macar. An la ruac a la Kuoth a la ba thuɔk. Ɣän cä rɔ sacrifice kɛ run kɛ ɣöö la̱rɛ yɛ Riɛk Macar jɛ ram ɛ kɔn ɛ ca lɛny ɣöö Riɛk Macar bi yɛ thuk wun Riɛk Macar mɛ pal jɛ ca la̱r yɛ. Täämɛ cä rɔ kat kɔŋ kɛ ni diaal ɛ ti̱ni ta̱a̱ ni ɛ 3 week to 4 week cieŋ wä la video. Ni kɛ cieŋ ɛ ko̱r ɛ dan tuɔɔk puɔ̱ny ɛ ko̱r ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk mɛ a tuɔɔk ɛ ka̱n ma ka̱n. Mɛ a dhol ka gua̱a̱ŋ ɛ dan ni dhol nyäŋni dhol Cieny ɛ Giɛɛr. Jɛn gua̱a̱c ci lɔcdi jiäk thi̱n. So cä la video kap cuɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal ti this is break news dhɔran kɔn Cieny ɛ Liɛth. Kɔn Cieny ɛ Liɛth kɔn ka jiök. Kɔn täämɛ ciɛ ŋa̱c wut cual wi̱c yɛt kɛn Riɛk Macar ya dhɔran däk kɛn. Kɔn nɛy la ruac nɛy media bɛ nɛy jiök kɔn yɔ̱ŋ. I̱ ca Riɛk Macar kɛk i̱ ca wi̱c yɛt kɛk kɛ Riɛk. Liŋ ni ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cia nɛn media ya pälä. Kɛ ɣöö thilɛ mi cä kä thi̱n la video mɛ kä ɣöö cuɔm na yɛn cuarɛ näk rɔ a nyieny ni kɔn kɛ kum mi te ja̱ŋ. Ca go̱r. Jɛ nɔn Riɛk Macar run kɛnɛ wi̱c yɛt dun jɛ nɔn cɛ rɔ ku riɔk kɛ rɔ ŋuth jiɛk wi̱c. Jɛ wä naan wa̱a̱ thi̱n. Ko̱r mɛ a tuɔ̱ŋ ni ni̱n tëë. Kɛ duŋ wun mi cuɔl i̱ ŋa̱t ti do̱r a tuac i̱. I̱ ca kuany ɛ wi̱c yɛt bɛ wä Mandɛɛŋ bɛ kɛ rɔ a lɛw bɛ ɣoc. Mi lun ɣöö kä kuec kɛ jɛ ɛ wi̱c yɛt puɔ̱nydɛ lun ɣöö mi lätdä mɔ ciɛ thuɔ̱k cɛ rɔ moc kɛ pa̱r mi den go̱lä. Jiök kɛ jɛ ɛn täämɛ ɣɔw thil kum ti Riɛk Macar ca yiɛn ɛn alɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ ca guun ni tëë cä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔŋ ri̱w nath ŋuan ca ɣä nyier cä päk jiec kɛ diaal yɛ kɛ lat. Tin bi wä tuɔɔk. Cä kɛ lat yɛ tëë tuɔɔk mi wal dhɔran. Wunä kä ci tuɔɔk nyɔk. Täämɛ mi wath thi̱n täämɛ right now mi wä run. Wut cɔl Pur Kɛt kɛnɛ Kaŋ Makanɛ. Kä diaal gaat Gaaguaŋ cikɛ nyieny kä Makär. Täämɛ ci Pur Kɛt puɔ̱nydɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛnɛ Kaŋ Makanɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kaŋ Makanɛ kɔ support do̱r a tuac ci kɛ kui̱ kuäärä. Ala nɛ wi̱c yɛt. Duŋ do̱r a tuac ci kɛ wut yual Kɛc Ŋuth nɛ tɔ̱tɔ̱ kɛl. Kɛc Ŋuth dho̱l ciɛ läŋ. Kɛ wun mi cɔl Wäl Col, Wäl Col. Mi te wä Buktäŋ. Ran Kɛc Ŋuth. Kɛ wun mi cɔl kɛ ran Kɛc Ŋuth. Kä ran wi̱c yɛt. Kɛ wun mi cɔl i̱ Dee Bum. Dee Bum. Ran wi̱c yɛt. Täämɛ Dee Bum cɛ wä kä Burbiey. Cɛ wä kä Burbiey. Ɛmɛ ni ŋa̱a̱r rɔɔdiɛn tëë kä Burbiey. Wäl Col tëë Buktäŋ. Do̱r a tuac ci. Tëë kä Makak. Kuɔl jiɛɛn ni jɛn wëë kä Makär. So täämɛ ko̱r nyieny kä Makär. Ko̱r mɔ ko̱r mi jiäk kɔn gat Cieny Liɛth. Mi luɔt rɔ cɛ jiäk kɔn kɛ ko̱r mɔ bä rɔ dal. Ciɛ gat Cieny Liɛth rɔ bä kɛ ban mɛn gat Ciɛ Läŋ. Lar ni yɛ thuɔk. Kua share video mɛ dhɔran cɛ dak tɛm right now. Kua share mɛ ci tuɔk rɛy Gaa-jaak cɛ rɔ nyɔk dhɔran right now ɛ dun wun wiaa Riɛk Macar. A jɛn ku yɛn Gaa-jaak ca wun wiaa Riɛk Macar ca päl lɔr ji̱ nɛy ti te piny. Ca go̱r tem ba lat wiaa Riɛk Macar. Ruac ɛmɛ ca lat yɛn ni ciaŋ wee ni ciaŋ wee ni ciaŋ a wec gua̱a̱r ka luakä wuni luakä wuni. Dhɔran ni däk kɔn ciek jɔl buk rik ɛnɛ ruac ni ciaŋ thi̱n. Jɛn ɣɔn ci ku tuɔɔk ɔ Riɛk Macar run jɛn ɣɔn rɔ ku nyuɔth ɛ lo̱o̱ kɛnɛ wi̱c yɛt. Ciɛ ɣɔn ci ku dak ɔ. Täämɛ ko̱r ya tɛɛr wä run wä run mi naan. Lar kɛ mi bak wä mi naan kɛ nɛ dhiec ci li̱w ɛ tääm cɛ jɔɔc. Ci nɛ in thuɔk wäl bädäk cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛ puɔ̱nɛ kui̱ Kaŋ Makanɛ tɛɛ nɛ bärɔw kɛ nɛ wäl kɛl kɛ Pur Kɛt. Cɛ mi da̱a̱n nɛ wäl bädäk. Kɛ nyuɔth i̱ bɛ raar kä lat kɛ cap cap bɛ kulɛ jɔɔc gua̱a̱ run. Kɛ thok ɛ nhiam lar kɛ nɛ dhiec kärɔ̱ täämɛ naan rep kärɔ̱diɛn lar kɛ jɛ ɣöö te Kaŋ Makanɛ nɛ bärɔw te Pur Kɛt, Pur Kɛt kuɔ support kɛ luaal lëw. Mi lun ɣöö nɛ Kaŋ Makanɛ la nɛ do̱r a tuac ci nɛ Kɛc Ŋuth nɛ wun cuɔl Dee Bum nɛ wun cuɔl Wäl Col. Tekɛ nɛ bärɔw kɛ nɛ wi̱c yɛt. Täämɛ Pur Kɛt tëëkɛ nɛ wäl kɛl nɛ wun mi cuɔl kɛ luaal lëw. Nɛ Riɛk Macar. Mi lun ɣöö tekɛ nɛ wäl kɛl. A täämɛ ko̱r ci tuɔɔk cɛ jiäk cɛ rɔ ŋuth jiäk kä Makär. Kä cɛ kɛ näk bä män te dho̱ri ciɛ jɔl tekɛ thi̱n nɛy dee näk te na thi̱n. So mi ci tuɔɔk ɛ täämɛ. Mi lun ɣöö gat Cieny Liɛth ci ko̱r mɛ tuɔɔk kä kɛ. Kä ram mi naan ku ko̱r mɛ mi kuɔ kam nhial lɔ̱ŋ ɛ wun cual do̱r a tuac ci jɛn tɛ̈r kɛ duŋ nɔmɔ. Cäŋ mɛ cɛ wä tuɔɔk la gat Gaaguaŋ ɛ tuɔɔk ni ti. Ɛ duŋ do̱ra tuac ci. Ko kaŋ ma kan ni cäŋ ɛ dan mɛ cɛ lar, cäŋ ma kan ni cäŋ ɛ dan mɛ cɛ lar. Ɛn cɛ ran ma Riɛk Macar. Ca ŋa̱c i̱ gak ben dhɔran, ca ŋa̱c kɛ lap, a cɛ ci Riɛk tuɔŋ dhɔran. Ko kaŋ ma kan ran wa yam thil dee naŋ Riɛk Macar mɛ cɛ ba ran Riɛk Macar, ɛ cɛ rɔ anɔr ca ŋa̱c i̱ dhɔran ɛ dak. Cɛ i̱ jiök i̱di bi jiök ni wä guɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛ kap kɛ Nathɛr. Cä jiök yɛ ko̱r ku luäŋ. Cia ja̱a̱ŋ wi̱c woc min bia riɛk. Di̱t ɛ dan ɛ wa i̱ te i̱ ca Nathɛr i̱ ca yiëc, i̱ ca yiëc. Cɛ wä min bia riɛk täämɛ. Mi kä niɛn cɛy-tan wal wut wee Riɛk Macar kä niɛn kɔn woc ro̱l Gaa-jiök. Dhɔr Gaa-jiök thilɛ mal bä da̱k. Ko̱r cia tɛɛk ja̱a̱ŋ ciɛ jalɛ riɛk. Ko̱r jäŋ thilɛ luɔt luäŋ yɛn, yɛn gaat Gaa-jiök. Yɛn gaat Gaa-jiök ko̱r jäŋ luäŋ jɛn nɛ. Ko̱r cia tɛɛr thar mi ciɛ tɛɛr kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ kɛ jɛ la the hero. Cia Nathɛr cia däk. Nunɔ cia nɛy ti cop ki̱n tiɔk cia kɛ näk. Kä cia wä yi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r cia wä na nyaam. Ala wä ni ni gɔl yiet. Kä cia nɛy ti ŋuan nyɔk näk nyɔk. Kä cia ben nyɔk wä nyɔk. Oh, man. That's stupid. Palɛ kä ka tɛr ram mi ciɛ mi ku ŋuak jar wanɛ mɔ. It's very stupid. Ba gaŋ ni complete. Palɛ kä. Min wa thin yɛn ɛ pay ben kua share video right now, jɛn dhɔran ci dak kɛ Riɛk Macar yɛn a kuŋ na. Ja̱a̱ŋ ɣöö ba yɛ cieŋ a jiäk ɛ wun cua Riɛk Macar kɛ kui̱dun kɛ ŋuak kɛ jɛ nɛy ti kui̱ wutdun la kueth yɛn ni ciaŋ kä thuɔk piny yɛn dɔ̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. You are very stupid enough. Very stupid. And you will be remain stupid until the end of the world. Yɛn ka Nathɛr i̱ jiök cäŋɛ mëë cia Nathɛr mi ya käp, mëë cia yieth na ya tɔr kɛ lɛ näk, mëë cia kɛ yɛn ka tiɛny lieth. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ kɛ kɔaŋ ruac kɛ ŋa̱th gat diaal kɛ cuɔl mëë cä jɛ organize kä canɛ ruac kɛ ɣöö banɛ ko̱r nyɔk loc thi̱n. Ca käp tuɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ci dhɔr näk pan banɛ kɛ nyɔk näk ni kɛn diaal bikɛ li̱w. Bakɛ cam diit kɛ. Tɛ tɛr ren canɛ lat ka̱ŋ ma kan. Ka̱ŋ ɣän di̱t ma ruac ruac kɛ ji̱ mɛ. Kɛ kɛn ila lat ji̱ wut ɣä Riɛk Macar wut ji̱n. Riɛk Macar mɛ ma la wal tëë ni la liɛŋ wa ku Riɛk Macar support. Cɛ kur ben pän mi rɔ ben anɔn wurɛ wurɛ bi Riɛk kɛ jɛ ka̱ŋ ma kanɛ. A jɛn dhɔr ci jiääk ɔ. Ci ko̱r ɛ gɔaa tëër ja̱a̱ŋ kiɛ luɔc cäŋ tääm right now. Tääm the bad news dhɔl i̱ kär Nathɛr kɛn tɔn ca ri̱w na ca nyɔk näk. Kä ma kär. A lar kɛ jɛ gat wut yual pur kɛt la gat yual ko̱r ɣɔk lar kɛ jɛ bä kä news wa ya näk. Ram ɛ hero ŋäc kɔn kɔn diaal kɛ ko̱r ɣɔk ŋäc yɛn ɣä Facebook. Lat kɛ jɛ kä Facebook wanɛ mɔ i̱ ko̱r ɣɔk ca näk gat pur wut pur kɛt mi kur nyieny kɛn ɛ kaŋ ma kan. Mi ruacɛ mɔ mi da̱a̱ thuɔ̱k. Ka̱n kulɛ confirm. Kän bä cä ko̱r ɣɔk cä wä go̱o̱rä jɛ kä Facebook ka̱n jek. Ko̱r ɣɔk go̱o̱rä kä Facebook ka̱n jek kä Facebook. Thilɛ mi cɛ gɔ̱r walɛ. I don't know what happened. I don't know ti cia cia jɛ bä kä news diaal tɔni. A pur kɛt kɛnɛ ka̱ŋ ma ka̱n ci yiëth. Mi wä run lar kɛ jɛ ɣöö min pay na kään kä US wakɛ nɛ dhiec täämɛ cɛ bä kään ɣöö nɛ bä rɔw kui̱c nɛ wäl kɛl kui̱c. Täämɛ ci kɛ luaar lɛw. Ala ɣöö lun ɣöö cɛ gaat cieŋ waŋ ɛ gaat cieŋ yɔl right now cikɛ tɛth piny. Ala diɛ wä baak bi ko̱r mi di̱t bɛ tuɔɔk kam cieŋ nyɛ liɛth. Rɔɔdiɛn nɛ wut cual kɛ luaar thiep nɛ Riɛk Macar kɛ nɛ wut cual wi̱i̱ yɛt. Yɛn ɛ pan kä jɛ dee luɔr wut mi cual wi̱i̱ yɛt, wut mi cual wi̱i̱ yɛt mɛ luɔr yɛn kä America. Luɔr yɛn ɛ ɣöö bi naar rɔ näk dhɔran yɛn kä cieŋ nyɛ liɛth. Aŋa kula stupid right now. Yɛn ɛ diaal te luɔr wut cual wi̱i̱ yɛt mɛ jiök yɛ wut cual wi̱i̱ yɛt cua jɛ gua̱n luɔr ka bi dhɔran bɛ dak jɛ nɔn. Kɛ luɔr in i̱ jɛ ca wä puɔ̱ny i̱ thaŋ ma kän ŋa̱cni ɣöö i̱ puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ wun cɔl do̱ra tuaci kɛ wäl col kɛ wun cɔl dee bum. Ɛ wi̱c yɛt puɔ̱nɛ cɛ kua kuäär pi̱c jɛn ɔ na ro̱o̱n ɛ dhɔran right now. Cäŋ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bia tha̱a̱n ɣä cuɔt yɛn cieŋ ruac ɛlɔ̱ŋ. Min ba kä yɛ täämɛ la̱rɛ yɛ gɔaa ɣöö ko̱r ëëdan tɛɛr kɔn ɛ ja̱a̱ŋ cɛ rɔ bi luɔc kɔn wut wala ka̱ŋ ma kanɛ. Mɛ a kulɔ pa̱ny piny tɔr tɔr gel yɛ rɔ bi la problem. Täämɛ ko̱r nan yɛ tuɔɔk cɛ gat gat gua̱a̱ŋ ni wan cɛ kɛ näk kä mäni gat. Gat cieny liɛth ku kɛn cɛ kɛ näk kä run bi nɛ ku kɛn li̱w. Tɛn kɛ lual lɛw right now. Cɛ puɔth nyɔk jäŋ ni. Lun ɣöö kui̱ kɛ lual lɛw ca ji̱ kɛ tiam ɣöö pur kɛn ɛn kui̱ nɛɛkɛ. So ɛn täämɛ gat cieny jɔl kol a tekɛ liɛt nya liɛt wal kɛ liɛt cieŋ thec kɛ ŋi̱eny go̱o̱k kɛ wunit pla gat cieŋ waŋ kɛ kɛn kɛ jɔk kiɛɛr ji̱ kɛ wä. Ba ko̱r tɛɛr a run waŋ ko̱r mi di̱i̱t. Min bi tuɔɔk ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ba ji̱ näk. Ko cia ko̱r ga̱a̱n bi luäŋ. Cia ko̱r ga̱a̱n bi luäŋ. A kɛnɛ la̱t yɛ ti̱ti̱ni. A jɛn ku yɛn i̱ nyuɔ̱th nyuɔ̱th ca pal. Ko cä yɛ jiök mëëdan ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ɣöö ko̱r raan ɛmɛ ma tɛɛr kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ ci Riɛk Macar te thi̱n, mi wi̱i̱ Riɛk Macar nyɔk ɛ gɔm thi̱n bia rɔ näk ɛ rɔ. A thuɔ̱k kɛ kac. Yɛn yɛ jiɛl a guɛc ɛn a yɛn duaar yɛn la duaar kä media wanɛ mɛ bä yɛ kueth ɛ gɔaa yɛn wäär duaar. Yɛn gaat cieny liɛth ɛ duaar ba wut yual wi̱i̱ yɛn bɛ lor jiök yɛ wut mɛ cua jiɛl gua̱a̱r lor wut mɛ puɔ̱ny bɛ kɔn näk banɛ li̱w lia̱a̱ ni jiɛl ɛ tuɔɔk wi̱cɛ. Lia̱a̱ ni jiɛl ku tuɔɔk wi̱cɛ. Bia ku cam ɛna. La rɛɛ kur kɛt i̱ ca näk nɛ wäl kɛl. But I'm not yet kan ni confirm kä dɔ̱ŋ da̱a̱ thuɔ̱k ɛ pi̱c ciɛ kac. Diɛ wee da̱a̱ thuɔ̱k. Nɛ ka̱ŋ ma kanɛ ala nɛ do̱r a tɔ̱ ci ya nɛn ni ŋän nɛ bärɔw. Kä gat cieny liɛth bi yieth kä ciɛ gat cieny liɛth rɔ. Larɛ yɛn ko̱r ɛmɛ ji̱n wut cuɔl wäl cuɔl kä buk tääm yɛn do̱r a tɔ̱ ci kɛ kɛ ŋuth ko̱r ɛmɛ yɛ cop. Ɣän cual wut cual wäl cuɔl ci bi lɛ yiëëth nyiŋ ɛ ja̱ŋ right now buk yiëëth kɔn gat jiök ban yiëëth rɔ. Mi ji̱ ran wut yɛt yɛn ɛ te buk tääm nɔ. Kɛ nɛ te ma kak rɔ bia yiëëth ɣɔna. Bia yiëëth nɛ kɛ lual lɛw. Kua rɔ̱du näk ko̱r mɛ yäŋ te thi̱n. Ɣän cual gaŋ dɔr ki̱i̱r ɣöö ko̱r wuɔcɛ rɔ yɛn ɛ diaal te ma kak te wun ɛ wuɔcɛ rɔ̱dun yɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r. Cual mat kɛ ko̱r mɛ kɛ ɣöö cia kɛ luäk ni tëë wut yual kɛny ŋuth mɛ dal ɛ jɛn wal. Wut yual kɛny ŋuth mɛ dal ko̱r mɛ dhɔr ka jiök dhɔr ka jiök lɛ ni mɛ jɛl kɛ bɛɛr ɛ ŋa̱c ɛ dan ɛ Riɛk Macar ɛ Riɛk ma ŋɔɔk. Ca ŋa̱c kɛ dhɔr ka jiök dan. Kua jälun näk kua lac kua rɔ̱dun näk kɛ ŋɔɔk Riɛk Macar jälun. Jälun. Ca lar jälun ɛ gɔaa wut yual Riɛk Macar bia rɔ näk kɛ jɛ pal jiɛl gua̱n kɛn wut cual wut jɛ pal jiɛl gua̱n kɛn. Gat ka jiök ca lat yɛ wut cua Riɛk Macar kɛn wut yɛ pal jiɛl yɛ. Mi cɔal a i̱ ŋɔɔk a i̱ ɣöö pal jiɛl yɛ. I told you many time pal jiɛl yɛ. Ku Smart Gatjiok la ŋukɛ ca lat yɛ gɔaa ɣöö Smart Gatjiok ɣöö ram mi jɛ no̱ŋ lia̱a̱ mëë lar kɛ buɔ̱ŋni kä Mandiɛŋ. Ɣöö kɔn bakɛ cuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö tëë ɣä thiec in. Thilɛ mi lat kɛ bakɛ nyuur nyuura kɛ ɣöö thilɛ kumɛ. That's true. Jɛ ruac ɛ gɔaa ni jɛ. Ji̱n do̱r rɔɔd ba ci mi ci rɔ ba rul ba jiɛn guur näk ciɛ bi nyɔk ji̱n do̱r rɔɔd ba jiɛn guur näk ciɛ bi nyɔk. Ba ji̱ näk completely. Gaat ciɛ yɔl nhɔk tɔ̱ ɣöö bi kɛ luaal dee ɣöö kuäär kä ɣöö ci ko̱r tuɔɔk ɣöö rɔɔd ba ji̱ ko̱r ba ji̱ näk. Ci bi survive. Puɔ̱ny ma ka̱a̱k ti thi̱n ɔ kiɛ bur bee ba yɛ ka̱m raar thi̱n. Yɛn ɛ wur mi cual wä yɛt ba yɛ go̱r. I'm telling you this. Cɛ dhɔr nöŋ ŋuɛt täm. Ɣöö jiök yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ li̱w. Yɛn gaat ciɛ nyɛ liɛth diaal ɣöö ko̱r mi cuarɛ mat thi̱n. Gaat ciɛ lɛŋ kɛ gaat ciɛ nyɛ liɛth kä gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ko̱r mi cuarɛ mat thi̱n. Ɛ kɛ lɔa lɛw. Kɛn ɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ kɛn ko̱r jaliɛn ɛ kɛn ɛ tɛɛr ko̱r Riɛk Macar kɛ ko̱r Riɛk Mac ŋɔɔk. Ko̱r Riɛk. Ko̱r wun cual wi̱i̱ yɛt ŋɔɔk. Kɛn ko̱r Riɛk tɛɛr. A yɛn a lat yɛn nɛmɛ cieŋ mi ben ɛlɔ̱ŋ bä päl ni nɔnɔ kɛ dɔɔrun kua dɔɔrun kua i̱ cam. La lar ɛ yɛ Riɛk ma ŋɔɔk. Riɛk ma ŋɔɔk. Riɛk ma ŋɔɔk thɛny bia lac bia rɔ näk bia rɔ thuk. Jälun. Kua rɔ näk ba jälun cam cuɔr. I̱ ja̱ŋ yɛ succeed. I don't give a fuck bä jälun kueth. Thilɛ ram mi kɔ support, thilɛ kɛ luaal dee mi kɔ support, kä thilɛ ŋa mi kɔ support. Cä i̱ jiök yɛn gat ka jiök wuɔc Riɛk Macar ji̱ dun kuan ɔ ci Kuoth yɛ kueth. Kuoth cɛ ruacdɛ liŋ. Yiëëth nak rɔɔdun. That's good. Nak rɔ. A jɛn bia thuɔk kɔr ŋɔɔth ŋɔɔth Riɛk Macar. Ka̱n i̱ jiök ko̱r ɛmɛ mi wëë kui̱ lat bɛ yɛ wä näk rɔ. Cä yɛ ka̱m cääni. Cä yɛ ka̱m cääni yɛn gaat cieny liɛth ni cäŋ ɛ li̱w ɛ lul kuɔr kɛ cäŋ ɛ li̱w kɛ yak can cäŋ ɛ li̱w ɛ tumbo li̱w jat. Ca go̱r ɔ yɛn dee yɛ rɔɔdun näk. Kä cua nɛy riɔak kɔk wec. Cä yɛ ka̱m cääni. Ta̱a̱ ruac kɛ päl da̱ŋ rɛw. Rik dee i̱ dee tuɔɔk tëë ca rɔ luäk thi̱n. Ci yɛn iliŋ. Ku ŋäcdun la ŋu mi dɔ̱run ku tuɔɔk täämɛ ku yɛ rɔ näk. Ku ŋäcdun la ŋu mi tɔ̱run ku tuɔɔk täämɛ rɔ näk. Kua rɔ rɔ näk. But dee kɔn rɔ tuɔɔk ɣöö bi na rɔ dee näk. Ji̱n wut walɛ do̱ra tuac ci ji̱n te cien ba jiɛn ku näk ciɛ bi nyɔk. Ci bi kään dhɔr ka jiök. Yɛn ɛ kɛc ŋuk te wäl col, wäl col bar rɔ thar Jubɛ. Ba jiɛn wun go̱o̱r, ba jiɛn wun go̱o̱r dhɔr ka jiök. Kɛ kaŋ ma kan ɛ dun kɛ bia ba ji̱ cia bi nyɔk. Bi ka jiök lɔ buɔth ala kɛn ɛ täämɛ cia nɛy ti kɔn gat wal pur kɛt cia nɛy kɛ yak tiam. Kä täämɛ ruac kɔn ɛ täämɛ. Ca gaat cieŋ waŋ te jɔk kiɛɛr ɛ lo̱ dho̱l cieŋ kɔl dho̱l yɛ ŋak kɛ gaat cieŋ yɔl diaal ɛ te liet wal kɛ liet cieŋ thäc kɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ nyieŋ gök kɛ ŋut ɛ kɛɛl kan weni. Ko̱r bɛ di̱t yɔ. Ŋäcni ɛ ka̱ŋ ma ka̱n ɛ ko̱r yɛ bi luäŋ bi wän ɛ raar ŋu mami kɛ pi̱w rɛy tuɔɔc. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r in ɛmɛ. Ca la̱r in wal gat ciɛ gua̱a̱r wä rɛ Riɛk Macar i̱ cia rɔ nɔɔŋ ni jɛ ci dhɔran da̱k ci dhɔran nöŋ nɛk. Ci ben i̱ lia̱a̱ thok. Ca i̱ ku tueth ɛ ja̱ŋ lo̱o̱ jɛ lia̱a̱ i̱ ku ben ca jɛ wut. Cuarɛ Riɛk ma ŋɔɔth ɛmɛ, Riɛk ma ŋɔɔth ɛmɛ. Cɛ bi li̱w kɛn dhɔr ciɛ nyɛ liɛth kärɔ kɔn näk. Kɛ ɣöö Riɛk Macar wee 24/7 kɛn ciek mi lär nan mi cual nyɛ jany mi min cien ŋa̱t wi̱c bo̱r yɛ wi̱c dee wi̱c jɛ lär in di̱t. Mi däk dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ɛ nhɔk nyɛ jany kumɛ jɛ ciɛ Riɛk Macar lär in di̱t min luɔ̱ŋ kɛ ɛ ja̱a̱ŋ diaal. Cɛ go̱r bi dhɔr ciɛ nyɛ liɛth rɔ da̱a̱k ci lɔcdɛ ku tɛth right now. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛ. Ci Riɛk Macar ku succeed lo̱o̱. Min Riɛk Macar succeed kɛn ciek rɔ lär mi cuɔl nyɛ jany. Min wi̱c bo̱r mi wi̱c wi̱c jal lär in di̱t. Min ɛ gɔm ŋuɔ̱ɔ̱ri kɛ lär. Ciek ɛ lär. Mi lär mi ciek kɛn ɛ dap. Te jɛ wut Riɛk Macar ɛ wut mi duar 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 duar. Bia lac bia rɔ näk bia thuk lo̱o̱ kä ba näk ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy rɛy kac ɛ kac ba Riɛk Macar ya luɔny ba näk ɛ ja̱a̱ŋ lo̱o̱ bɛ li̱w ni duëël. Jɛn ɔn la jɔn cuk ben ɔ ca yɛ ku tuɔth ja̱a̱ŋ. Täämɛ gaat Gaa-jiɔk kɛn i̱ kään ci bi wä ko̱r. Cɛ lɔ ruɔ̱ɔ̱k kän bikɛ rɔ̱diɛn bikɛ rɔ thärä dee wä kum. Yɛn nɛy ti tuɔɔk ko̱r yɛn ji̱ IO tɔ ji̱ IO ŋɔɔth ku yɛt kɛ Riɛk Macar yɛn nɛy ba nyɛ lun juɔc dɔɔk yɛn diaal. Ni kum bi ba ku cak jiök dhaadu ɣöö mandɛɛŋ wä thi̱n kä wä rɔ buk tääŋ wä dee yɛn yɛn kulu. Bi yɛn run gɔw yɛn thi̱n yɛn ji̱ IO. Ca lar yɛ Riɛk Macar yɛn gaat Gaa-jiök kia ko̱r luɔ̱ŋ mi ni dhɔran däk lo̱o̱ ɛ Riɛk Macar. Ca lar yɛ mɛn in ta̱a̱m ɛ Riɛk Macar la ruac ilɔ gök. Ɛ jɛn ɛ la video pɛl ŋa̱c ɛ Riɛk bi tuɔɔk dhɔran ca lar yɛ. Ca lar yɛ gɔaa. Tiɛt ɛ dhɔl ɛ pay kän Nathɛr dhɔl ciɛ nyɛ liɛth ko̱r ɛ duŋdi dee pɛt la gɛt. Cia yun nɛ nä Facebook ni dhol yual ko̱r ɣɔk dhol gɔaa nhak ɛmɛn diaal kä America lat kɛ waya näk. Kä mɛ thuɔk ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Gat wut yual pur kɛɛt kul nyieen kaŋ ma kan. A jɛn i̱ ci tuɔɔk lo̱o̱ ci ki̱i̱r lo̱o̱ ci kuur ki̱i̱r mar i̱ ji̱n i̱ wä tit lo̱o̱. Ci ki̱i̱r mar lo̱o̱ ci ji̱n i̱ wä tit kä ma kään. Kuk yɛ rɔ ki̱i̱r. A jɛn ki̱i̱r ji̱n ku mar ɛ wä tit. Ki̱i̱r ɛ kum mi tëk. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ci jiääk i̱ thuɔ̱k. Mi ci loc dhɔr Gaa-jaak ɛ bi̱th yɛ rɔ tɔ̱ thi̱n ba ji̱ näk tääm right now. Kä do̱r rɔ tɔ̱ ci ba näk ba jɛn gua̱n näk. Yɛn ɛ diaal kɛ luaal lɛw. Yɛn ɛ kɛ luaal lɛw diaal wut cuɔl i̱ do̱r rɔ tɔ̱ ci go̱r jɛn gua̱n bia naŋ ni piny. Kä wut cuɔl i̱ wäl cuɔl mɔ i̱ rɔ mat thi̱n wiaa go̱r ɛ buk tääm. A thar ram mi te buk tääm, a thar ram mi te Makak go̱o̱rɛ ɣän diaal. Kä wuɔc rɔɔdiɛn dhɔr Gaa-jiök. Wäl cuɔl a wä. A luɔc kä ŋa̱t in. A luɔc thar Jubɛ. Kia wä rɔ mɔ Murle. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ. Jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ. Ɛ te Riɛk Macar ŋɔɔth bɛ nyɔk no̱o̱ŋ na yɛn gaat Gaa-jiök tɛɛr yɛn gaat ko̱r la ko̱r gaat Gaa-jiök kɛ kum. Jɔw mɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö cä la̱t yɛ män ta̱a̱m wee ni ciaŋ. Cɔl ni ŋuan ɣän yɔ̱ŋ. Ŋäc yɛn ɛ ben kɛn ɛ tɛɛr ko̱r. Ji̱n ka̱ŋ ma ka̱n ŋäc yɛ gɔaa yɛn dhɔl diaal. Thiaŋ ni ɛn ɛ dhɔl ruac kɛ dhɔl mɔ Kuarɛɛŋ. Dhɔl Kuarɛɛŋ laar kɛn ɛ ɣöö ko̱ ci kɛn ŋa̱c yɛ ɣöö tëë mi bi rɔ nak ti nyɛ liɛth bi rɔ nak rɔ lat kɛn ɣöö kɔn ŋuän ɣöö bak ɣöö tha̱a̱ŋ ni ɛn kɛn mi na ɣöö kum. Täämɛ dhɔran täämɛ dak kumɛ cɛ wi̱i̱ŋ. Ci wut in cual jɛ kɔp dɔɔl lɔr rut cɛ wi̱i̱ŋ lo̱o̱. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Dɔɔl rɔɔd ŋa̱t wut in cual jɛ kɔp ba ku go̱o̱ri jɛ ba naŋ thurbel bɛ ji̱ wä käp bɛ thurbel kɛ naŋ bɛ ji̱ wä ŋa̱p kɛ Jubɛ. Ko ci gua̱a̱n wä bi na cieŋ rɔ näk rɔ ŋuän wä ba wä näk ja̱ŋ ba i̱ no̱o̱ŋ ja̱ŋ. Ko jɛ nyin kuäärɛ dan näk ma jur mi ci ku pa̱a̱l yɛ kɛn ti ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Jɛ la ci ku tuɔk kɛ wanɛ mɔ. A jɛn jɔw lat yɛ ɛn cieŋ bi wä ɛlɔ̱ŋ thil mi di̱i̱t lat ɛlɔ̱ŋ ba kɛ jiɛk luaac. Kɛ ɣöö ko̱r i̱ tuɔɔk i̱ pur kɛn ɛn ka̱ŋ ma ka̱n rɛy gaa gua̱a̱ŋ ɛma kär ci nɛy ti ŋuan i̱ li̱w nɛy ti cuɔp wäl bädäk. Kä wee lat kɛ jɛ bat ka̱n confirm. Mi wee run ni kɛ gua̱a̱r run waŋ ni lat dee danɛ bärɔw täämɛ na ɣöö rɛy bärɔwdiɛn. A kɔ ruac kɛ ruac ca lat i̱ Facebook inɔ. Run ɣöö cäŋ cɛ bi la thuɔ̱k kiɛ bikɛ rɔ rɔ röm muɔ̱ɔ̱n. A ku wä dhiaak inɔnɔ mi go̱o̱rä. So mostly kɛ gua̱a̱r run waŋ kär naan in lar yɛn nɛ dhiec. Kä lo̱k ni ɣöö nin kɛ ɣöö ca go̱o̱r ɣöö tim ba la tɛy jɔɔc nɛy ti ŋuan ji̱ li̱w. Kä täämɛ ko̱r bä rɔ röm yɛ run waŋ. Kä lɔ lɛw cɛ gaat cieŋ waŋ ni ŋuan yɛ jak kɛ gaat cieŋ jɔl diaal run ɣöö power mi di̱i̱t cɛ wä. Kɛ ɣöö ya nɛɛkɛ tiam nɛ pur kɛ. So jɛn bi tuɔɔk. Ji̱n do̱ra tuac ci mi ti ɣöö Makak ŋäcni Makak ci bi te thi̱n wäär mi ɛ wäär run. Ji̱n wur ran wäl col kɛ ɣöö ji̱ ran wi̱i̱ yɛt kɛ diɛn ɛ kɔn kua ko̱r lɛl ci bi te ɣöö buk tääŋ bi jiɛn ɣöö buk tääŋ. Kɔn kuarɔ näk kɔn ka jiök. Ɣän bi go̱o̱rä pic. Min nhɔk lɔcdä jɛ la ya jiök wut a Riɛk Macar kua anɔn lo̱k jɛ dhɔran. Cäŋ in tëë ca anɔn nɛ kɛ luaal lɛw. A ɣöö Riɛk Macar nhɔk nɛni jɛ. Ko̱ tëë ɣä thiec ji̱n cäŋ ci thilɛ nhɔk ni jɛ gɔaa ni jɛ ŋöö thilɛ ko̱r. Nyuun a päl piny ŋuäni nɛ kɛ luaal lɛw. Ji̱n do̱ra tuac ci kɛ kɛc ŋuth. Kɛ Dɛŋ Bum kɛ Wäl Col kɛ Ka̱ŋ Makanɛ ca dhɔran nɔŋ nɛ. Jɛn cieŋ i̱ wut da̱k inɔ. Ɛ jɛn jɔw ka̱m i̱ yɛn wec. Ɛn ɣöö mi la̱r yɛ ja̱a̱ŋ jäl kɛ göök ti ŋuan. So ca make sure ɣöö kɛn gaat cieny liɛth in la powerful dhɔr gaat jiök kɛ kɛn ci wi̱c yiëë dhɔr ɔ. Ko kɛ la powerful dhɔr gaat jiök. Cieny liɛth in la powerful in la luaŋ ko̱r ja̱a̱ni nɛ ko̱r nyaaŋ. Nɛ ko̱r ba liëëni mi. Nɛ ko̱r na thɛr in di̱t ŋäc yɛn ɛ ko̱r bur bey ni nɔ. Jɛn ɔn ci dhɔrun wut da̱k jɛn ci nyɛ liɛth. A jɛn a go̱o̱r a lo̱o̱. A jɛn a go̱o̱r ciek a lär a cual a ciek Riɛk Macar nya kumɛ lär in di̱t mi wi̱c bo̱r mi ci wi̱c ɛ wi̱c diaal bo̱o̱ kɛn a cɔwdɛ ni Riɛk Macar. A jɛn a go̱o̱r kɛn a bi dhɔr ci nyɛ liɛth rɔ kɔn näk. Cäŋ bakɛ la näk a ja̱ŋ. Lɔcdiɛn thuɔ̱k. Ɛ thuɔ̱k kua rɔ̱du näk. A jɛn jɔw bä bä jiɛɛn a la bidio. Thil mi di̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ. Bä pääk ni nɔnɔ. Thilɛ mi di̱i̱t mi la rɛl lɔŋ bakɛ jiɛk luaac. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk kua ciɛɛr kua ciɛɛr. A jiäk ɛ jɛ kä ka̱nɛ puɔ̱nykun guecɛn. Ko̱r bä cä rɔ bä lɛ luäŋ bä ko̱ in ɛ ni ŋuan li̱w. Bɛ yiëëth i̱ yɔɔ ɛ nyɔk. Pär ɣöö ji̱n do̱ra tuaci. Kɛ Wäl Col tin te wä kɛ kɛc muth te Buk Teem, Buk Teem bi na yiëë thi̱n ɛ wä na Makak. Ɛ gua̱a̱k ko̱r in gua̱a̱m tua guic ni ko̱r Maker rɔ. Ɛn cual do̱ra tuaci Makak ɛ te thi̱n ɔ yɛn ɛ Wäl Col te mak kä Buk Teem ɔ. Kɛ kɛc ŋuth kɛ kɛ ni kɛn yɛn ji̱ proud ɛn tuɔɔk ɛ riɛk. Mɛ bi gaat ka gua̱a̱m ni ŋuan li̱w walɛ duŋdun. Cia bi survive ji̱n do̱ra tuaci kɛ kɛc ŋuth kɛ Wäl Col ba yi cop ɛ Buk Teem. Ko̱r yi cop Buk Teem. Ko̱r mɛ di̱t bä wä di̱t kä jɔk ilɛ. Ko̱r mɛ di̱t ɛ kɛ li̱w cia bi a Maker bä wä di̱t jɔk ilɛ kä Makak kɛn Buk Teem. Jɛn gua̱a̱p ɛ ko̱r mɛ wä di̱t thi̱n. An la rɛy yɛ ɛn ɣöö yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ko̱r te wä Makak. Wuɔcɛ rɔɔdun. Wuɔcɛ rɔ yɛ ko̱r mɔ. Otherwise mi yɛn ɛ ya rɔ lɛ ŋa̱r bi ri̱wdun bi li̱w. Jɛn jɔk ɛ ka̱m yɛ ɛn thilɛ time kä support. Ca la̱r yɛn wal ɣöö wur cua Riɛk Macar wuɔcɛ yɛlɛ. Riɛk Macar wuɔcɛ yɛlɛ rɛy ka jiök. Ca wä yɛt mi kui̱ Jubɛ ca jɔk nyɔk ɛ läthin dhɔrɔ nɔn ya wä däk. Ɛn gaat cieny liɛth bum buɔ̱m. Ti bum dhɔm nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Powerful. The hero. Tëë nak ɛ Majur dhɔrun ɣɔn ci wä da̱k. Dhɔrun ɣɔn ci wä da̱k. Ɛn jɛn kap rɔ kä la video ni mëë kaŋ ma kan ko̱ tuɔk kä la video kap cuɔ̱ŋ. Ko̱ mi bia nyieny kɛ rɔɔdun a lat i̱ jɛ ca lat i̱ ji̱ kaŋ ma kan a lat i̱ wut wa Riɛk Macar wä rɛ ji̱n. Riɛk Macar cieŋ wi̱i̱ lel ɛ bi la̱k i̱ program dhɔran da. Cɛ jiök yɛn dhɔr ka jiök kä Riɛk Macar i̱ li̱w kɛn i̱ ja̱ny kum mi lär ciɛ Riɛk Macar i̱ lär in di̱t i̱ wi̱c bo̱r yɛ del i̱ bok. Cikɛ bi li̱w ɛ kɛn ciɛ nyɛ liɛth rɔ kɔn näk rɔ kɛn ka jiök rɔ kɔn näk rɔ. Ɛ jɛn bikɛ mi̱th bi yiëëckɛn bikɛ kɔc ɛ tääm min ciɛ nyɛ liɛth rɔ kɔn näk. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn. Kä ko̱r mi yɛ ciɛ nyɛ liɛth rɔ. Ɛ tɛm ɛ run bä kɛ bat kɛn ka jiök diaal. Ɛ nɛ kɛc ŋuth ŋuth ko̱r ba ri̱w rɔ tiar ma kak wä buk täämni. So mi ci nɛ ko̱r mi di̱t ma ker wanɛ mɛ bɛ wä di̱t wä tek kä buk tääm kɛn ma kak. Wa te do̱ra tuac cɛ thi̱n ɔ kɛnɛ kɛc ŋuth kɛ Wäl Col. Kɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t pa̱nykiɛn ci bi te ro̱l ka jiök. Ɛ jɛn ɛ ruac ɛ lat ɛn ɛmɛ. Thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n bia ko̱r wut tëë la yɛn ɛ ŋi̱ny kɛ Riɛk Macar ŋɔɔthun kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt ŋɔɔthun kɛɛl kɛ IO ŋɔɔthun kɛɛl. Jɛ nɔn jɛ lɛ nɔn IO dun. Gat Gaa-jiök kua yɛl ɛ jek. A laŋ yɛn i̱ ciaŋ. Runɔ ɣän gat Kuɔth latdɛ yɛ mi bi na näk la latdɛ jɛ. Wëë ni ciaŋ laŋ yɛ tekɛ da̱a̱r rɛw. Wur yua̱r Riɛk Macar mɛ gaar a. Wur pal jɛ wuni. Ca käp. Ca käp ca bi luny kä thil gua̱a̱th wëë thi̱n Riɛk Macar thil ram mi luny ram mi kac kac. Ji̱ ram mi kac kac i̱ dee ram mi ca luny ram mi ca luny bi li̱w ni ɣä thiec ji̱n mi kui̱c yɛ mi lo̱k lɔɔr mi lo̱k yɛ näk rɔɔd tɔ̱ right now. Riɛk Macar bi li̱w ni ɣä thiec ji̱n. Ca rial ɣä gaat ji̱ nuumi Riɛk Macar Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ɣöö Riɛk Macar ca luny. Bi li̱w ni ɣä rat rat cäŋ cäŋ ya näk rat. Ji̱ ram mi kac kac ɛ wal ɛmɛ li̱p i̱ Riɛk Macar ba luny. Ŋap rɔɔdu. Riɛk Macar ya luny. Ɛmi go̱o̱ri ji̱. I don't give a fuck. Kä ruacni jiäk. Ko mi naan ɛ la̱r puɔ̱r ram ɛ la̱tdä mɛn ko̱r in tɛɛr kɛ Ja̱a̱ŋ ca yar. Ko Riɛk Macar ŋa̱cɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti te tɛɛr ɛ ko̱r. Ci di̱t ko̱r jäŋ riɛk in däk dhɔran kɛɛliw ciɛ Ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱r a lar yɛ wänä Bɛntiu mi däk dhɔran kɛɛliw ciɛ Ja̱ŋ. Ɛ Riɛk Macar däk dhɔran. Ɛ Riɛk Macar ko̱r ɛ tuɔk bä guun ɛ Nuɔ̱ɔ̱r rɔ bɛ tuɔk kɛ Ja̱ŋ bä guun ɛ Nuɔ̱ɔ̱r rɔ. So ɛn kɔn bakɔ ruac i̱di bakɔ ruac pärɛ inɔ. Kua rɔɔdun näk. Kɛ Kuoth bɛ cɛ lat wä ba yɛ duec. Kɔn nɛy ti bi Kuoth kɛ lɔ no̱o̱ŋ ɛ jɔak tɔ bakɔ lɔ ben rɛy nɛn gɔw ti ci lään. Mi ca Riɛk Macar ciötdɛ ca ruëëk rɛy nap. Bakɔ nɛy ti tëk bakɔ lɔ lat ruac. Ɛ wut wa Riɛk Macar ma a wee ni ma. Yɛn nɛy diaal nak rɔ ciöt Riɛk Macar nak rɔɔdun. Thil ram mi yɛ jiök kap ko̱r cuɔ̱ŋ li̱ewɛ. Ɛ jɛn bia lac thi̱n ɔ kä bia rɔɔdun luɔth kɛ jɛm. Kɛ ɣöö a nyɛ dun jiök ɣöö puɔ̱nydɛ wut wa Riɛk Macar pal jɛl ɛ dhɔr Gaa-jiök ca lat yɛ. Ca lat yɛ gua̱a̱ pal jɛl ɛ wut wa Riɛk Macar dhɔr Gaa-jiök. Mäni wi̱c yɛ dee ŋɔth ŋɔth mi. Ɛ jɛ riɛk i̱ ci tuɔɔk pur kɛt kɛnɛ Ka̱ŋ Makan ci yiëth Makär. Nɛ bärɔw kui̱ Ka̱ŋ Makan nɛ wäl kɛl. I̱ wa nɛ wäl kɛl kui̱ pur kɛt mëë thuɔ̱k. Bakɛ lɛ cop lɛl run kä mëë kac. Ba lɛ wä jek kɛ Facebook kɛl. Mi lun ɛ thuk ŋuan. Thuk ɛ la̱t yɛ mɛ pic. Ɛ ɣöö ina li̱w ina li̱w. But exactly ka̱n ŋa̱c nɛ di bul li̱w kɛ duɔ̱p ko̱n cieŋ kac ɛ rɛ̈t thi̱n. Cia Facebook ni jek tin ci kɔn ci waw. Kɛ ti kɔn lat kɛ thuk lat kɛ bɔk kɛ thuk ka̱n lɛl kɛ ŋa̱t in. Kɛ thok naan tuɔk kɛ ko̱r wä run ni kɛ tuk wä run wa kɛ da̱a̱n ɛ bärɔw ni. La la wa in ɛ dhiec. Te män mëë cɛ rɔ bɛ räp cɛ rɔ bɛ räp ca lɛ bän wä nɛ bärɔw kui̱c nɛ wäl kɛl kui̱c. Ruɔ̱k gat cieny lɛ dhiath thuɔk. Ɛ jɛn jɔw lat yɛ. Ɛ ko̱r mi ɛ ko̱r gat cieny lɛ rɔ. Ɛ ko̱r mi cual ɛ duŋ wut mi cual ɛ do̱ra tuac cɛ yɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col kɛ dee bum. Kɛ Ka̱ŋ Makan. Kɛ nɛ wut mi cual Wi̱i̱ Yet. Ɛ te mi Wi̱i̱ Yet kɛ Riɛk Macar a dhɔran dee kɔn Gaa-jiök. Ci nɛ ruac mɛ ca lat yɛ cakɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ cakɛ yɛ läŋ ɛlɔ̱ŋ cakɛ yɛ läŋ. Ka̱ŋ Makan ya yɛ läŋ do̱ra tuac cɛ ya yɛ läŋ ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n do̱ra tuac cɛ. Mɛ cuäär ɛ wä ro̱l Gaa-jiök ciɛ bi nɛn mi wi̱i̱ wä tëk ciɛ bi nɛn. Bɛ ji̱ naŋ pek bi yiëth. Pär ɣöö nɔnɔ walɛ mɛ ciɛ ko̱r tɛɛr ɔ Makär mi wä ti̱i̱ kä Makak. Wi̱i̱ kä Makak buk tääŋ bi na yiëth thi̱n bi gaat Gaa-jiök ɛ kärɔ näk ɛ gaat Gaa-jiök. Ba ca go̱r i̱ yɛl guur ji̱n do̱ra tuac ci. Yɛn ɛ kɛc ŋuɔ̱th ba yɛl wun näk. Kɛ wäl col wun ëë dee bumdun ba go̱o̱r jɛl wun go̱o̱r gua̱a̱r i̱ jɛl wun thi̱n. Ko yɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ täämɛ right now ca jɛl wun wun päl gua̱a̱r i̱ yɛn thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r mëë tuɔɔk Makär ciɛ Makär ruaadɛ. Nɛ la lo̱c cual kɛ luaal lɛw wut i̱ cual gua̱a̱r dee do̱ra tuac ci thi̱n ɔ kɛnɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col go̱o̱r jɛl yɛn. Ba duac ɔ mac. Enough. Bi ro̱l Gaa-jiök ku lo̱r duɔth ɛ la thäraan kä bi ro̱l Gaa-jiök ku duɔth ɛ la thil ciöt Riɛk ma ŋɔɔk mi te thi̱n ɛ nyɔk jɛl wun. Fuck you, motherfucker.